Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Rasu kedara fekenan keesani katattatan Tube kuy bat daagul marxibay. Daagi mas cassa kenne le tebennum. Tam carsa darsa fanat ana karke tubbartun ya tassa kun ceggidi hakini arxata kini kahini tuh tubbartu wajun tuh darsa fanat. Tuh kala Tirkiya waqtihan daagulu Tirkiya lagat migriske ummun hobbatun dur kini diketi manam. Abusen masasad fukot fankini ele tebennumuy arasi daagu. Agat miglisiki tuh maliya komisyonu asakinuku dafena akin yellenimiye. Tama dafena hatuga hatiki arxihi mango mututuna tokkil kaadu arxi sene seseki nammal fike 20 wadultuna kaadu ke sabtetan tamakini dukka deyenimiye. Dibiti Sharmake Musa Care gubake kini gersinin tama dafenaye tukal xukumataka Cumar Cabdi Saciidi tama malaka kini desuktehtenemiyye. Tamakil arxi sosi arxi kesi tuga hatiki nammal fike 20 hadi tamte maliya kini agarat ke kusa kini edde 65 walalenimi tokkil kaadu wa kaadu yelleni tamake sabbehen tamakini ka 65 abulakai tamake edde busiteni hin arxi tama arxi kadda dafena fen kini rubenime. Tubbarito wazarata arxi nammal fike 23 wadulu carsa kani arxatatemi tama carsa tuga hatiki. Tama carsa iskulata fanal akini kaadu arxatana maya tokkil kaadu mango kabuken kihkini yengelenimiye tamakil kaadu cunda carsa akini kaadu inki tamakili rokake akin kihkini kaxayemetenimiye. Tubbarito wazarata tuga hatiki arxatatetan carsa kinukuyu tama carsa kaadu arxi xukumo barito fanti barito inkih kini tamakil kaadu kakemetenimi tamakil kaadu digital wadultunah kaadu gaba sanacata wadultunah arxatayenihin tamake iddigaktunah kaadu kulsakenik basisonuhu kini arxata kini keni heni hininimiye tama carsa tuga hatiki tubbarito wadulu cundaneti fanala darsa fananiya akini kaadu arxata kaadu keni haytamaye tama barito tuga hatiki barito bartenim kini tokkil kaadu yubulleni hininimiye tokkil kaadu cunda arxi darsa inkih kini tamakili naytaman darara kake inkih kahtemitehi Maxamed Cabdalla Mahyub tubbarito wazaratodi tadi makabe kini tamaha kafuxat kini geti makasuktemiye. GCS arxiku tamakil arxatenihina ana karaka arxi kaadu mangos iskulatak inkih kini di yingilenimi inspecteur général directeur général kalu iskulatak inkih tamakili sugenimi. Tamakil épreuve arxiku mango garoyhana may ballati kini kaadu benimi lycée de Djibouti hadal kini kaadu gymnase hadal kaadu gersenihinimi gabakaktunah kaadu bixisenihin duye kini ana karkeni kila kursak sugemi théâtre sketch mango mul ukini tamakil kaadu bartenihin kini kulli iskul hadala arxata henihin cunda darsaya barituka kesukotini kini kaadu mango iskulatak inkih kini naytaman darara kake inkih kini yemetenihinimi tuh Cali-Sabiix tuh Guraax yuku inkih kini yemetenihinimi tamakil kaadu ken barisenihin kini yubleni ba arxatenihinimi tama ana karah tuga hatiki arxi iskulata dala kaadu arxatana tubbarito wadultuna kaadu nyakeni fayyahana barito xagida kaadu meddat le barito wadulu tubbarito wazarata arxata yetetana makana ikinukuyu tukke bartenihin kaadu carsa 65 keni fanatana mihi makku kini arxa tubbarito wazarata kini henimi kulli sanate kini garsanenimi tan carsada kini nammal fike 10 ke marxini kini tana tana xagida kini arxa daksenihinimi nefa putuga hati tamahin kaddahan gitehe barito wadultunah darsaka niya kaadu keniki fayyahana barito kaadu fayso kahayanina kini tama carsa kaadu arxi darsa fanal kini kaadu tubbarito wazarata arxata kini kahaytama. Tokkil kaadu Axmed Cali Cusmaan ay Cafara fate tokkil kaadu kaada go semsugen sitali habeno. Ro hakkel lycée d'État kahnannomu concours, grand concours ducista ti haynah, Calele hayno ruhnuy, ka haynam kulli iskolu kinkih yayse henurri. Kulli iskolu isiki isinni xaddol concours heni, wo concours kayse henurru ba heni, wo urru obisnan keba hayni ayroy, ahle xayto sanat kaadu haynamay. Towacdi kulli district kik yimeteni, Togorri xayyuy, konne région ke Djibouti kik yimeteni, wo urru kayse henurru kaaduna, nay yacoy, wo yayse urru kaaduna, kaadu tanihi, trophée tanihi, inshallah, ka hayni wo ha sanat. Concours sidi xaddoleke, école primaire, cunda iskolu, collège, lycée xaddoleke. Kulli mari isinni niveau ita tardehi, wo urru kink yayse urru kahna yacinna harna sakahe. Tuukka yandaagut ugaxatikki kelel kinni tokkil arxiyek lemma dabala dafeena kinni atili kinni arxatenemiye. Tama dafeenat ugaxatikki dakursaka sukti hetenemiye. Tuuf arxi kaadu makna yayi nimerik wadul tunna taba yarxateni strateji waggahtatenemil kinni Caalam Banki danukuye. Tuukka eddigarih tana eddadiki arxitini zaktimete tana ya tokkil kaad eksperat danuku arxate tama dafeena kinni cusba strateji ya nimerik wadul tunna arxate ursurxini ya kinni sitali hagar deni hinime tama Banque Mondiale kinni Caalam Banki kinni tokkil kaadu faddintah tana gaba kahkat xehtenemi tukkala arxi nimerik dadalih wazarat kinni tama ka fuxat kaadu geetintah tanemi namal fikira soddon ke ekonomi madmah kaadu yaafonu arxate nimerik wadul faddintah tan tama arxate redaksanina waggahta tanemil kinni sitali heddi abenemi tukkal kaadu madur faydaya ikuta sharikatite danuku tokkil cusba teknoloji wadulu faddintah tan makna yarxate redaksanina akkinni tokkili arxatenin tamaha kilemma dabala sakinuku arxi nimerik wazaratta gubaka kinni kaadu gerseneme. Tuukka yandaagut ugaxatikki togori rakaki fan kinni haystenumuyi togori rakakile arxihi baritto wadul tunna kaadu Caraba afihi baritto wadul yani henna iskoluyu Saudiya, Arab Saudi iskolu kinnuku tama iskolu arxata yani takke fanara xafayada kaadu arxateni tama hinkihi namal fikatana ke Saudi wadul arxata baritto wadulu illa xaboto kinni kakka makteni hininimiye. Tu xafayada kinni arxateni hininimi mango suculti kinni arxalka suktihiye. Tama arxika tama iskolu ugaxatikki Malik Abdulaziz mugaciseni hin iskolu adal kinni kaadu iskolu hedda kinni tama makkoka gerisemi tu hotel Gadire kinni kaadu eli gersenimi fayda tama sureniki arxi préfet Tajura arxuku togori préfet Xasan Dabal Axmad ay ya tukkal kaadu Abdulmalik Maxamed Bonotay xayu préfet dekinni sugemi rakakay sacala kaadu Cumar Xuseen iye togori Sultan Cali Xabiib iye fayata tama surininkih kinni ditengere tamakkil kaadu arxateni hinne baritto kil xabatu namal fikiratana kisudox wadarsa arxateni hinne xafayada kinni tamakkil gerseni hininimi laxaytuhu edda kinni tama promotion ya barittaya kinni kaadu tama xafayada kinni arxata kinni ka hinimi. Tokkel kaadu mango masuuliin kinni yaabtihtenimi directeur de centre kinni tokkel yaabi habehe yaabala Ali Mushab Al-Kattani kinni yaabi habehe yaabala tama arxi kaadu takkeli xafayada arxatayin timetinimi kursi lagada sini gaxsa kinni yehinimiye. Tukkal kaadu arxi gadi gaxsa ka habehenimi tuhu Salman bin Abdulaziz migacala arxi gubuti hayuntai gubuti shacbi gubuti dowlati habbayinkihi gadi gaxsa kinni aben tokkel kaadu namarsi fanatiyani fantara kaadu baritto wadu nagayanin kinni kasisemme. Tokkel koda togori rakaki suculti kinni tenkasi tali habbenno. Madrasa ninnahtaniimihi tet tacliimi giraak iroh giraahay ay suuk yaysenk nable. Taha takkel usun aben xaflat keetiye uble wacdi tah kadda taama faddaama. To wacdi Sucuudiyah dowlataytanah tenne habba hayte gadda gaxsah safiiri kaadu nik asa kunel innahu xudurruy ahimitinna xulliyeh gadda gaxsah. To wacdi baaru habba ismac bal kaadu gadda gaxsah hay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi. Takkeli yitobukugu mucallimiin takkay innama mudiir takkay mango sonota markaz Salmaana, maasha Allah, akkel ablehan cundaanitay inkihi tacliimi kaka yani anori inkihi yani sonota haddalne ay balug sugeni. To wacdina akketi isin adhigo etan ma adxemayu adxem fadhama tamara diggi haysay diggi dhaxay woysarra kaaduna a cilaaqaadka kiyanama qaaliigtenimi woysarrana isin adhigo etan wasini kadxemayu kulli saakooti tacabtana tonala yani taxaagid abdhay yani tanori waykalay tohsini kadxe farrintu. Cali Sabix irakakala ardi federation wudigiri kaadu arxatini kil xabato akin maktenimiye tama ana karaha tugaxateki arxihi mango goroyan arda akin kaadu arxatini hininimi tamakkil kaadu cundarru kaadu kaddame dengele hisayu kaadu suktehi ardi federation ke arxi fantaraw tu anfakaka wazarata luklunun fantaraw gedaka kinnuku ardi itunah kaadu wadulu arxatini hindi ana kar akini tamakkil ka habuluh tananaha mango goroyan digiri kaadu gerseenih Alise bixikituh arxi anfakaakac kadda boorac kenni kaadu le gerseenih nimi tam kil kaadu ardaya edde engileh amarah inkih kaadu gaaltu kinni yergenimi faytah tan sucuutinkih edde engileh Alise bix rakaakay sucuutiki rakaakay saclah enna Carmaki Casan Allaale tukkal Fédération d'Athlétisme ardi fédération saclah enna Saciid Ismaaciil Nuuruyi tukkal kaadu wagataka NPS tuh anfakaakac madabaka tunnah kaadu saclah inuwiye Maxamed Cumar Cali kedde sugeh tukkal kaadu Axmed Muuse Cobsiye directeur régional sport ku oo sacal kaadu tamakkel kah bulah tananaha sayoya cunda barlehna ka urre kaadu edde yardeh ila kadda barlehna marah kaadu arxateenih endigre kinnukuyu ila cabuh tamakkel kah bulah tananaha inkih gaaltu kinni yergeenih tukke mikra keenih abeenih kadda midistifdeenih tu inkih micway kaadu Alise bix rakaakay ardi taama kaadu saakuk tunnah fayatah arxat kaadu madabkah kinni geetimitu ardi waadullo. Dikir rakaakay fan kinni hayston muda laxabotinomtuh dikir rakaakay kinnuku dikir rakaakay tuga xatike tuh gitamalinu xursaksuynih enduye kinni kaadu yibreenih nimi micway kaadu kaha abaaninaha tamaqaataya arxi gitamali xulus hanaya kinni tuh mulud lacarara arxi dikir rakaakay 30 kilometer cada tamma kaftal kaadu yibreenih candeke tunnah kaadu kah bulah tananaha candeke duwan edda kaadu sitalih fantara walluku tamaqaataya xursaksuynih yibreenih qaata kila 1000 kilo kabbahayan qaataya Ethiopia lacarak xursaksugeenih kinni yibreenih nimi tukkil kaadu maxaya tamah mulud lacarak kaadu yibreenih duwanaka tunnah kaadu Muuse Cumar Muuse kinni kaadu edde sugtemi konel riyadaka tunnah kaadu candeh sucuulti kinni kaadu tamakkel kaadu nagaytana dibir kinni kaadu abeenih nimi. Rasiya guko calam dhaggutuh ar Tirkiya waqtiyan dhaggu kinnuku tabar kaadu Tirkiya la arxiya saakin maxsinta ila tawaya kaadu buwatu edde sugeni kedinini tamah arxi kaadu munu habbootuni dooroke miglis dooro waadul kinni tasaaku kinnuku Tirkiya daylo kinni kaadu warak ciido kinni degeetimanamay Recep Tayyip Erdogan hatuga xatusukku coalition hiddaka tunnah sidiixa partiki fuuxate kinni kandidah kak yenimi yaki caraka tunnah kaadu Kamal Kılıçdaroğlu kinni kaadu kallih kaadu faritah tanimi tukke sukku laxa parti kinni tama kal fartehenu kaadu kak yenih nimi Parti Républicain du Peuple distehen parti kinnuku aki caraka tunnah kaadu miglis dooro kinni kaadu tanimi tama miglis dooro tuga xatiki laxa bool takke tan dipitiyat kinni kaadu dooro kak abelonumuyu tasaa kinnuku mun habbootani dooroke aki caraka tunnah kaadu miglis dooro kinni Tirkiya daylo tasaa kedde geetin tamma. Dhaaguk sin masentami taadeeni kataten kul sarga daga. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.